Kaya dayat, iya kan? Rendang. Cek satu. Yang kedua, Reges berhadapan dengan Reges berhadapan dengan Ijo Anaban. Sawer Dayat. Mele pan saq beraye dengan kita nyawer Dayat ya. Dayat sawer kance beraye. Surat. Hei, aku nyawer, jam 2. Jam 2 nanti. Akal bayar. Ronde yang keempat atau ronde yang terakhir antara Reges berhadapan dengan Ijo Abangan. Ya. Siap. Siap, bawa kanan. Dar. Siap. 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 Masuk, Pak Juri. Oh.